Udah selesai guys. Ini jangan lupa ditempelin kapan kita merendamnya ya. Soalnya ini semakin lama direndam semakin bagus khasiatnya. Jadi kalau kita kasih tanggal biar tahu sudah direndam berapa lama gitu ya. Oke. Nah, cukup mudah. Jadi silahkan dicoba merendam ini guys. Ini buat obat batuk bagus banget, buat tenggorokan yang nggak enak juga sangat bermanfaat ini guys. Semakin lama merendamnya bertahun-tahun semakin bagus ya. Ini rencana sebenarnya mau tak bawa pulang sih kemarin, tapi ternyata sudah banyak yang rusak, itu udah tak buangin itu ya. Akhirnya tak rendam aja, nggak jadi bawa pulang. Ini punya saya yang sudah saya rendam bertahun-tahun guys, dari tahun 2013 ini merendamnya. Ini sangat manjur banget buat obat batuk guys. Yang batuk nggak sembuh-sembuh sekalian coba minum ini, insya Allah bisa cespleng, lebih cepat dari obat batuk sembuhnya ya. Yang tenggorokannya juga kurang enak gitu, minum ini. Obat tradisional alami ini guys.